Junta, building better Africa. The DC President wantu osauka woyamba kuno kumalawi kukupa sirani audio yomaliza mu chaka chimene cha 2025 lero pa 31 December 2025 siku limene ndiloopsa kwambiri, siku limene ndi pakati pa moyo ndi imfa, ndi ofunika kusamalisa amalawi chonde makamaka pamene tikupita m'maphwando komanso makamaka pamene tikuyenda m'misewu yathu, chifukwa m'misewu yathu yakuno ku Malawi ngakhale boma ali kukakamira kumakweza tologeti koma misewu ndiyonongeka kwambiri. Ndimamva chisoni ndikamaona anthu akumakanjira akulephera kuyenda kupita kwawo kapena kupita mtawuni ukapanga mabizinesi makamaka munyengo imene iyi. Panopa ndiye Makanjira Road ndikukuwuzani inutu aboma kumeneko kuti pamene mukuganizira zokonza misewu yambani ndi Makanjira Road umene unangoyikidwa pa kampeni kupita kukataa kukatengedwa mabillions koma ndikuzidya ndalama zonse mu boma la Chakwera. Sewu wina omvesa chisoni kwambiri ndi wa Muloza Chiringa Phalombe Road umene unanamizidwanso ndi anthu andale kuupasa mabillions koma ndalamazo ndikuzidya. Inutu ndifuna ndikuwuzeni misewu yambiri yaonongeka. Kota Road to Mzuzu komanso kuchokera ku Mzuzu kupita ku Karonga misewu yaonongeka. From Mzuzu to Lilongwe via Kasungu misewu yaonongeka kwambiri. Ndipofunikira kunena kuti ino amene mmadziwa za ukadaulo okonza misewu taika ni macontractors yeni chifukwa macontractors ito ambiri wandi afeki. Inu tauoneni msewu umene anapanga Bakiri Muluzi kuchokera Mulimbi kuzera kutyolo kukafika komwe kumuloza palibe pothole pakana paliponse, ndipo tikuyenera ati avulire chipewa amene wawa a study komanso group 5. Iyi ndenso ndi kumalawi kuno kuli akaswiri ngati Adeki Construction, Rezi Construction, Maki Construction, Paramount Construction amene waso ndi akadaulo okonza kapena kumanga zinthu zosiyana koma makampani ambiri wa mukaauni kandi anthu andale afeki onena kuti angofuna basi azingodyera ndalama koma chitukuka kapena kumanga chinthu osachimanga zeni. So ine ndimadandaula kunena kuti kuno ku Malawi kwachuluka kwambiri katangale, misewu yambiri ikupha anthu chifukwa cha katangale. Kuona amene akukonzera nsewu kuyenda makilometers angapo nsewu kungoyenda ulo 3 days watibuka kale chifukwa cha corruption. Sindikudziwa kuti ma engineers athu ali kuti amene amaona za misewu, amene amaona kulimba kwa misewu. Even ma bridge amene ambiri ndi afeki atengedwa ndi mazi makamaka pa mvula imeneyi. Lero tialankhuliraso Amalawi part 2 ya kuchipatala, mavuto amene akukumana ndi Amalawi muzipatala zosiyana makamaka ku Queens. Komanso tialiriraso Amalawi amene akukumanaso ndi mavuto osiyana kuja kumachedwa makampani osiyana opanga zakumwa ndi zakudya kumene kuso kuli uve kwambiri, uve osakhala wamasewera. Andi ndizomvesa chisoni kunena kuti ziko lathu likulolera ngakhale lili ni mabungwe amene amazaona za ufulu wanthu ogula komanso ufulu wanthu ngakhale awa amachedwa anzathu awa amachedwa competitions and fair trade. Anthu amene wawa sakukhala ndi inspection tour, even ma city assemblies sakukhala ndi ma city amene ma tours oti aone achite inspect mmene zilili zinthu muno Malawi. Koma tisanafike kumeneko kuti tikuwuzeni za zimene zikuchitika muzipatala komanso uve umene ukuchitika malo osiyana kumbali ya kumatoilet. Nangofuna ndikutengereni Mberwa district kumene kuli project imene amafuna accountant kunali pa December 9 kunali ma interviews ulimi ndi chilengedwe framework. Ndi project imene ikufuna accountant ichitika ku Mberwa district. Koma ndafuna ndikuwuzeni kuti inu ACB tathamanga ni ku Mberwa district kukuchitika za chinyengo koopsa. Ino taonani anthu kuwaitana ena kuchokera ku Karonga ena ku
Blantyre, ena kulilongwe, ena madera ngati kumangochi, ena anachoka kulikoma kubwera kumene kujako koma munthu atampeza kale kungowayitanira enawo kuti akangokulisa amene akaperekeze amfumu koledzera koma akuziwa kuti ampeza kale amene amamfunayo akungofuna kuti mu mabuku mwawo muonese kuti anthu anabwera ku Mbewa district pa 9 December kuzapanga ma interviews aulimi ndi chilengedwe framework project koma anthu atapanga kale za chinyengo interview ndi interview opanda munthu wa technical ayi koma kumtenga board chair ndi ma members ache awiri kumapanga interview anthu ophunzira kwambiri ndi ziko lomvesa chisoni ziko lomvesa chisoni Katangale wafikapo andi pakuyenera kuti inu a DPP mukupange zinthu zosiyana ndi maboma ena chifukwa anthu ali ndi high expectation kuchokera kwa inuyo mamulumuzana makosana magaye kunena kuti DPP mwina iyendesa zinthu mosiyana ndi anzawo koma ngati mungafoire zikhalaso chimozimozi anthu azadziwa kunena kuti andale amaona zinthu zolakwika akakhala kunja kwa boma izizi zikuchitika ku Mbewa district sikuti zikuchitika ku Mbewa kokhwatira zikuchitika malo osiyana m'makhanso muli chinyengo choopsa olokuti munthu upeze contract ndiye kuti uzikhala kuti ukugawana ndalama ndi ndani ndi akuluakuluwo lero nkhani yathu yoyamba ndikukutengerani ku Queen's Hospital ku Blantyre kumene kuli uve woopsa makamaka ku Queen's Overflow tikati Queen's Overflow ndikujana manga matenti abale anga mudziwe kunena kuti Queen's yoseija ku Overflow kuli toilet imodzi ya amuna toilet imodzi ya akazi ndipo anthu amachita kuyima panzere kuti azikalowa mu toilet imo ndizomvesa chisoni kuti anthu odwalika ena amachita kuzionongera ali panzere kuti munthu akazithandize khaya akabibe ku Queen'siko ndiye kuti munthu akuyenera ayime panzere andi chinaso chimene chikumvesa chisoni ku Queen's munthu umakhonza kupita kumene gogo mwina 8 o'clock usiku ngati imene zachitikira dzulo munthu wina anamenyedwa pa round about yochokera ku Ndirande ukamadzera nsewu wa magalasi kumuvula kummenya anthu kumukhapa kumtenga kupita naye ku Queen's anamukhazika kuchokera 8 o'clock ya usiku pakana anadzamuthandiza ija imachoda 20 minutes past 5 kodi amene saka anamwalira komanso kuli a patient ena amene akudwala sugar apita kumene kujako ndi anthu ena ambiri kuakhazika kuchokera 3 am kuzawathandiza ma 3 PM so mazulo 4 PM mazulo 5 PM mazulo manesi madokotalawo amangokhalira pa mafoni olo akamakufunsa matenda amakufunsa matenda ali pa foni kumakonza oyesetse iyo mukudwala chani iwo tatenga uja niyo ike pakuti po omwemba liti ali pa foni anthu sakuthandizidwa moyenera makamaka zipatala zaboma andi izizi siku Queen's kokha ayi zikuchitika madera ambiri even kuchikwawa so hospital kuli uve kunsanje kuli uve kumulanje district mangochi ndiye padakale panomba ku mangochi tapita ndi maodi momukapeza kuti anthu akulumidwa uzuzu koopsa not even a net kulephera kuchita procure net yeni net anthu akuvutika kumachita kupha uzuzu uja pakati pa usiku patient kumampeza akupha uzuzu olo kulapena angopeza provision ya makoiro hayi ndithu so muzipatala mwathu mukuchitika uve kwambiri and one of the worst hospitals in Malawi kumene kukuchitika nkhanza kupatula ku Kamuzu Central Hospital ndi ku Mzuzu koma ndi ku Queen's Hospital kumene kuli toilet imozi komanso ma toilet otu obloka anthu amati akazithandiza akaima panzerepo amakatunga mazi ndi kumathiramo ndamva chisoni amayi ena anazi atadikirira nthawi yayitali anangozionongera ali panzere ndi kuola ni manja ndi kukathira mu chintondomo movuta kwambiri even olo bafa ya ku Queen's kumene akusamba anthu ku Overflow inu mukhonza kulira mukhonza kugwesa msonzi kumanena kuti kumene kuti ndi ku Malawi ku
ukuku ndi kumalawi ukuku anthu akupangiridwa nkhaza koopsa andi kuchipatala kuchako anthu ambiri akumamwalira osakhala chifukwa chakukula kwa matenda koma akumamwalira chifukwa cha nkhanza cha mwano wa manesi ndi madokotala andi anthu amene wawa amalumbira kunena kuti azathandiza kuseva miyoyo ya anthu amene ali olemera amapita muzipatala za private kuli bwanji munthu wosauka azapita kuti andi mankhwala wonso mwambiri momwe mulibemo koma anthu akuzunzika even ena kuti achoka miyendo ena avulala pangozi kupita ku emergency kujako anthu akudikirira 5 hours anthu akudikirira 6 hours even kuliwonde Machinga district hospital kupitako kumene koko atikumanena kuti anthu ngati dzulo anthu anakhala panzere kuchokera 6 koloko anthu amabwera ena kuchokera mutali kunsanama kuti kuntaja kubwera kumene kujako kuchipatala chawo akuwauza kuti chamma past 11 alizipitani ya dokta azabwera lachisanu awirire serious nkhani ina imene tikufuna tilankhule makamaka kwa a minister of trade komanso makansala wonse makamaka meya wa mzinda wa Blantyre, meya wa Mzuzu, meya wa Zomba, meya wa Lilongwe tayang'ana ni matauni anuwo muli uve kuopsa makampani makamaka opanga zakujawa ngati mabredi mimowa madrinks ena ndiyena muwaendere mwazizizi mukaone ku matoilet kwawo ndamva chisoni imodzi mwa makampani amene amapanga mowa Malawi munomu Achibuku Products tapita ni kukanengo komukaone ku matoilet kwawo kwazaza makatoni even ulo mutoilet makuti ulowemo mazi tikumakulekeza mmendo mutu komanso osakhala kuti maziwo ndi amutoilet timuya mazi amvula olowamo mu toilet yo bloka komanso mabafa awo auve anthu kumayikira maujeni makatoni kuti azisetera ndizoona zimenezo kampani yaikulu ngati Chibuku ijayo and moreover ikupanga zakumwa and izizi panaini yakuti a competitions and fair trade komanso akama plus ma officials aku inspection aku city assembly munayenera muziendera makampani ngati amene wawo anthuto akudya za uve even kopanga nkhuku kumene nkhuku ziyama zikuzulira ku toilet munayenera zimene zizi muziganizira anthu akudya uve mu 2026 mutikuyenera tisinthe ngati Amalawi tikuyenera tipange zinthu in a positive way musamangodikira anthu azungu akabwera ndi azikupangirani zinthu kuti kubwera mzungu kuti akugwira ntchito ku Chibuku kuja muona kukhala kwa ukhondo koma ifeyo Amalawi kaya tinatani kaya andi vuto lalikulu kuno ku Malawi anthu anazowerera kumakanyera muchire anazolowera chifukwa chokunena kuti matoilet athu ambiri wamuli uve kwambiri kuiona kampani iyo pali anthu ozindikira anthu ophunzira amadigiri koma mazi palibepo even olo maministry mu department osiyana anthu amachita kumatunga mazi muzigututu kuzisiya ku toilet kujako basi akapita kwa abwana oto ali musuti yawo akapita kumene kujako basi azithandize atunge mazi akutulire mu ntondo ndizoona zimenezo zopangisa manyazi kwambiri so ama authorities ngati akama aku inspection yaku ma assembly mameya monga amene akupangira Jomo uja Jomoto akugwira ntchito yabwino ngakhale so tikulangizeni ya Jomo kunena kuti tayang'ana ni town ya Limbi town ya Blantyre makamaka chapa large kuchi pamene pajapa maphulika pamene pajapo mukunyasa mu town muja mulimanyi okha mu town ya Limbi mukununka makamaka ukuku kwa amwenyeku muyende mene muchoke pa Blue Bed mupite kupakana ku police kuja mukaone komanso even matoilet wa muziendaso ndi ma police station momwe mukaone uve umene uli ku Limbi station mukaone uve umene uli pa Zomba 0 pamene ni makhala ine koma akulu toilet ili ku Zomba 0 pa polisi ya pa Zomba iniyo mukunza kumva chisoni toilet yo kuti yangozaza manyi okha kumadabayo abali anthu aja bwanji even iniyo a polisi mwandikana ni matoilet koma simamva kununkha simamva kununkha masero ambiri mumuli uve kwambiri ande panafunika kuti andale ambiri muzimangidwa muzikaona amene zilili maseromu mwina mukachoka kumene koko mukhoza kuzanena kuti atienti sinthe tiathokoze awa vitumbiko mumba atapita kumene koko anakaona mmene anthu akuvutikira athandizatu anthu
vitumbiko mumba athandiza anthu ena. Mtima umenewo ndi mtima umene timafuna inu andale kuti muzipanga. Bon Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.